Nan rak ṭong hman cio maw? Tuizan ah hin breaking news, thuthang tharhlamte run lo hlawm ding ka nei. Cucu tuah hin, zan a tlai zo nain ka run lo hlawm thotho ding ih USA ih um lam pawl hrangah zinglam a si. Thei maw? Ok. Si, tuizan ah hin breaking news, Myanmar ram dothlengnak a hnokter zet theitu thil pakhat kha a um ih, tuizan rori ah khan thil thlengmi si ih, cucu tufang NUG le Bunaka ih kaihhruai BNRA pawl thuhla kha si ih, hite pahnih hi dothlengnak tuahtu veve ti aw cu an si nain Kawl veve an si tikah hin an sungthu hi cu khatlam khatlam in zum cu an har zet. Himi ah ramhrin miphun hriamkai pawl hin, tui kan sim rero zo bang khan Bunaka khal hi an zum tuk lo. Cuvek thotho in NUG khal hi an zum lo. Cucu si. Cu ngaingai in zum lo vek ngaingai in tu kha thuthar a rung um cu si. Hinah hi ka run lo hmuh ding ih hi nan rak hmu thei maw ka thei lo ih Bunaka an timi cu tuah hin Kawl ralkap kut sungah a lut ta cu si. Hihi ziangtin ha Bunaka hi Kawl ralkap kut sung lamlam ih a luh timi kha tuizan ah malte kan vun zoh ding ih. အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အမျိုးမျိုးအမည်ခံ၍ လက်နက်ကိုင်ဆန့်ကျင်လျက်ရှိတဲ့ အဖွဲ့အစည်းများအတွင်း ရောက်ရှိနေသူများအား ဥပဒေဘောင်တွင်ကို ပြန်လည်ဝင်ရောက်ရန် တံခါးဖွင့်ကြိုဆိုဖိတ်ခေါ်လျက်ရှိပြီး ပြန်လည်ဝင်ရောက်လာကြသူများကိုလည်း လိုအပ်တဲ့ကူညီပံ့ပိုးမှုများ ဆောင်ရွက်ပေးလျက်ရှိရာ နိုင်ငံတော်နဲ့တပ်မတော်ရဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးလုပ်ငန်းစဉ်များကို နားလည်သဘောပေါက်လာတဲ့ PDF အပါအဝင် အကြမ်းဖက်အဖွဲ့အမျိုးမျိုးအမည်ခံထားတဲ့ အဖွဲ့ဝင်အမျိုးသားများနှင့် အမျိုးသမီး လာရောက်ဆက်သွယ်သတင်းပို့၍ ဥပဒေဘောင်တွင်ကို ဝင်ရောက်လာခဲ့ကြောင်း သိရှိရပါတယ်။ PDF အပါအဝင် အခြားသောအကြမ်းဖက်အဖွဲ့များ Ok. Khati kha si, malten run rel duhmi ka nei ih, cucu ziang a si ti le an thuhla hi a hnok zet. BNRA le NUG timi hi tuihlan ihsin rak buai zet an si. An buainak san khal hi khatlam khatlam in an thuthup an thei aw veve. Tuihlan ah NUG thawn kom aw dingin an rak beu aw. Cule NUG khal in sumpai tam zet an rak bawm. Asinain cumi kha tuihlan ah khan NUG khal in sumpai tam zet an rak bawm ih, Panselu timi NUG lam ṭang zettu USA ih um, fundraise tuah rerotu ih ca post mi tla kha ṭhenkhat cun nan rak hmu ding ih, khati vek khan an karlak ah hin buainak a rak um rero. Cutiin an buainak hi a sosang vivo ih, cule NUG pawl khal hi za ah za an dik tiin sim a theih lo ding. A san cu khimi China company, Wanbang company an timi kha maw? Khami kha NUG hnuai PDF pawl in an la. Cule khatiin, China thawn lungkim tlangnak an tuah maw, ziangtin si maw? Khatiin khatawk Wanbang area sung ih hmunram ziangmawzat kha NUG in an rak zuar a si hmang, kha pawl kha Bunaka in, a rak pholang thluh. Cutivek khan an karlak ah hin buainak a suak vivo ih, cuti mizan sun February ni 17 ah khan an kap aw. Nasa zetin an kap aw ih, cutiin BNRA kha mi 10 an thi ti si. Asinain tuini simlam ah khan netabik thuthang an run update mi ahcun mi 30 lenglo an thi ti si. Cule mi tam zet kha, battalion pakhat maw pahnih lai si maw kha NUG hnuai ah an ralthuam an thla thluh ti si. Cutiin Bunaka khal kha tlansuahnak dang um hek lo, um ngaihnak dang um hek lo cu Kawl ralkap pawl a pehtlai ih khatiin Sagaing ramṭhen Yinmabin District sung ih khami, Kawl ralkap pawl umnak battalion hmunpi ah khan a pehtlai ih cutiin Kawl ralkap pawl hnenah ralthuam hriamhrei thawn a va tlan lut. An sungkua pawl thawn ti si ih an sungkua pawl hi cu an zuk an tarlang lo ih, khatiin Kawl ralkap media, Myawaddy le MRTV pawl khan tuizan ah kha an run tarlang nasa. Khati khan Bunaka cu Kawl ralkap kut ah a tlan lut cu si, ralthuam hriamhrei pawl thawn. Hihi a phen ah cun thil tampi a um ding. A san cu i an thuanthu, an dunglam thu kan vun zoh a si le Bu Nakha khal hi dothlengnak rak fehpi rerotu si, a neihsiah inn le lo pawl khal zuar i thlok aw thluh i dothlengnak rak fehpi mi a si ve. Tui sim zo bang khan Bu Nakha lam khal mawhnak palhnak cu tampi a nei ding ti cu za ah 90 cu a fiang cia. Cutivek thotho in NUG lam khal palhnak an nei ding timi hi cu za ah 80, 90 cu a fiang ve. Amah lawngte himi ah kan dung January thla lamah khan an rak kap aw dah. Hmaisa bik cu NUG PDF pawl hin an va kap hmaisa. Cutiin an ralkap, BNRA ralkap ṭhenkhat tla kha an kai i, cule ralthuam hriamhrei tla an long. Asinain NUG PDF pawl khan an thlah sal. Bu Nakha kha a thin a heng ve i, um men thei loin NUG hnuai PDF pawl kha a va sim ve. A va sim i NUG hnuai PDF pakhat tla an kap that i cule an ralthuam hriamhrei pawl tla an long, ralkaih tla an nei. Asinain that aw loin khatlam khatlam an thlahsak aw veve. Cutiin i an feh vivo i an karlak buainak hi a sosang zet. Tui thla thok, February thla thok ah khan NUG pawl cun Yinmapin District i tui PDF pawl a do, ka ti, tui BNRA Bu Nakha pawl a va dotu PDF pawl kha ralthuam hriamhrei, cerek kham thei kor pawl tam zet tla an rak sponsor dah kha tui thla thok ah si, January, sorry, February thla thok ah hin. Cutiin NUG lam hi timtuahnak nasa zet tawn ti ṭhep ṭhep in an um i January ni 16 zan ah khan Bu Nakha i kaihhruai BNRA pawl i check gate le an camp pawl kha an va kulh. Ṭhenkhat pawl in an ngan dan a si le NUG hin PDF thazaang 1000 hrawng a hmang ti si. Cumi ah hin soiseltu a nei tam zet i Kawl ralkap donak hmanah NUG in a thazaang hi tluk tluk in a hmang lo si khawh. Bu Nakha donak ah hi tluk rori in a thazaang a hmang cu ti kha an soisel natsatmi si. Amah lawngte himi thu ah kannih cun soisel ding kha um lo i, soisel lo ding khal a um lo i, Myanmar ram dothlengnak ah anmah Kawl le Kawl hitin an vun buai i, a si ta mei i, cumi ah ka run rel duhmi cu ziang ha si ti le khati January ni 16 zan ah khan NUG hnuai PDF pawl khan an va kulh thluh. Cutin BNRA Bu Nakha khan ca suah cih ve. NUG pawl in ra naih hlah uh, zaangfah tein kir sal uh, culole kah awknak suak pang ding a ti. Asinain an kir duh lo i an nor vivo ruangah khatin February ni 17 zingpit ah khan kah awknak suak cihmi si. Khami ah PDF, NUG hnuai PDF pawl hi an tiar cia ṭhep ṭhep timi a fengnak cu drone pawl kha BNRA camp tlun ah an thlah ṭhep ṭhep. Cule 60 millimeter le 80 millimeter hriamhreipi ti pawl khalin nasa zetin an kap ti si tikah NUG lam hin timtuahnak nei cia ṭhep ṭhep in Bu Nakha hi an va luh cilhmi si. Cule anmah NUG hnuai MOD pawl in an rel dan vek a si le Bu Nakha hi thubuai tam zet nei tiin NUG in sual, ziang kan ti ding, case an tuahsak famte ti, thubuai an tuahsak. Cumi cu mi pawngsual, cule mi that ti vekin a phunphun in thubuai an tuahsak i, cumi puhmawh khan NUG in Bu Nakha hi a nung lai rori kai i thah maw, thawngthlak maw, hrem maw an tummi a si. Tui an puhmi thubuai 10 pawl hi cheknak an nei ding i, an puh hnu hnu cun an puh dan vekin an kaih ngah a si ahcun mawhnak cu an put ko ding i, cucun himi thubuai 10 an tuahmi hi cu thihnak tlak, death sentence pek tlak rori sualnak pawl a si tikah an kaih ngah khal a si le a thi thotho ding ti kha zum a si. Cutin mizan sun sun vu an do aw, cule tuizing tiang khal kha an do aw. Nasa zetin an do aw i NUG PDF pawl hin Bu Nakha hi a nuai nuai cimit an tum. Khatin an nor vivo, an nor vivo tikah Bu Nakha hi tlan i ngaihnak a thei nawn lo i, relhnak ding le hmunram um nawn lo ti fam cu Kawl ralkap pawl a pehtlai i, an kiang naivai bik Yinmapin District i Kawl ralkap pawl pehtlai in khatin an hnen i va tlan lut a si hmang. Cumi ah a kutkaih ralthuam hriamhrei, meithal paruk, pistol pahnih le meithal sau pali khami kha a keng tel ih, khatiin, Kawl ralkap pawl hnenah a va tlan lut a si. Himi ah BNRA hotu Bu Naka hi Kawl ralkap hnenih a va tlan luh mei hi mi ṭhenkhat cun, mi ṭhenkhat kan ti ding ih NUG ṭantu kan ti ke ti a san cu Bu Naka ṭantu le NUG ṭantu ti khan an ṭhen aw verver. Cumi ah NUG ṭantu pawl in hi kan ti cia ngaingai lo maw? Kawl ralkap thawn ṭangtlang ti khan comment-nak tla kha a tam zet. Himi ah vun ruat hman uhla ral pakhat NUG thawn a rem aw lomi an si tikah NUG kut ih a thlen khal le thi ding thotho a si ahcun tui ṭongṭhimnak ih an rel ṭheumi tilian in mi in, tilian in mi a fen ih kan luatnak ding tiral khat lam kan kai theinak ding a si ahcun ti, mi deh hmang tirsar tam mei le pawpi mei khal kan pawk mei kei cu an rak ti vek phun khan Bu Naka khal hi, NUG kut ih a thlen ih dothlengnak tuahtu ve ciocio thah awk le NUG kut sung ih thih hnak cun tiin khatiin a ral a simi Kawl ralkap mei pawk in a nun khawsuahnak ding lamzin a hawl a si ko ding ti kha mi tampi ruahmi cu si, a si khal a si taktak men thei. Cule Bu Naka hi revolution a fehpi dan ah ngalpak vekin a um tuk ih hihi a palhnak khal tampi a si. Ziangtin cucu kan sim thei ti si le, ngaingaite ti cun Falam khuapi lak do awknak lai khalah a rak tel, cun Pale khuapi lak do awknak lai khalah a rak tel, a rak tel ti cu BNRA pawl khan rak tel famte ti. Cutiin revolution hi thungaithlak zetin rak fehpi rerotu an si. Doctor Anging tla khan, a ngan ko ih maw? Doctor Anging khan Bu Naka hi live rori tlan a rak kom dah ih tampi a thei ding. Amah lawngte annih cu revolution tuah an si tikah lamṭang nei lo zawngtein ca an ngan ih khami kha si. Thu um dan cu Bu Naka ih kaihhruai BNRA pawl hi an thazaang a cak, ralkap tla an tam, battalion tampi an nei. Asinain a ngalpak tuk cu dothlengnak kan fehpi, revolution fehpi lai ah hin mahte a pak ih ngalpak tuk ih um hi ci lo. Tu Spring Revolution Alliance timi SRA pawlkom an hung ding ih pawlkom 18 lai, cumi ah Chin Brotherhood tla an tel, Generation Z Army tla an tel, a phunphun hriamkai pawlkom dangdang an um. Ih olzawng in kan sim asile himi SRA Spring Revolution Alliance sungah hin PDF tampi an tel a si. Cumi hi NUG hnuai um lo deuh pawl hi an si tlangpi. Cucu kha Bu Naka hin a kop duh lo. A kop duh lo ih, a ziang ruangah a kop duh lo ti cu an sung thu cu kan va thei lo ih ti. Tu EAO, KIA maw, AA maw a kop duh fawn lo. Cun NUG a kop duh fawn lo. SRA a kop duh fawn lo tikah Bu Naka hi ih a one way tuk kan ti ke a sual lo ding. Amah rori kha lal bik si a tum maw? Asilole hluttaw hotu si a tum maw? Maw ziangtin si maw? Revolution a fehpi dan hi amah khal ih palhnak zawn cu tampi a nei ko ding. A san cu tui kan sim zo bangin KIA a kop fawn lo, AA a kop fawn lo, cun SRA a kop fawn lo, KNU a kop fawn lo, NUG a kop fawn lo tikah kha amahte ngalpak zetin a ngiadeta an timi Sagaing ramṭhen Yinmapin District sung ih Pale Myone maw, Pale Township sungah ṭanhmun khuar in a um. Cumi si tikah NUG in duhtawk in an hun nuaimi si. Ih khatlam ah Bu Naka hiti vekin Kawl ralkap hnen ih a surrender hi a thinlung thuk tein Kawl ralkap hnenah ka surrender ding ti hi a rak ruat cia maw cia lo timi cu, an thinlung kan va theihpi lo ih maw? Amah lawngte thil poi zetmi cu Pale peng sung siseh, Yinmapin District sung siseh, Bu Naka hin a paing thluh kan ti ke cu Kawl ṭong in maw? A theih fiang dekdek thluh ruangah tuah olzawng in kan sim asile NUG ih an do ruangah a nunhimnak ding ruat in Kawl ralkap kut ah a lut ih NUG hin Bu Naka ih control area Pale peng le Yinmapin District pawl an hun la thluh khal asile an him lo nasa ding. Vun ruat hman uh, ṭih a nun zia. A san cu Bu Naka kha Kawl ralkap hnenah nung in a lut a si. ziang tlukin thukam an tuah pei. Cucu nanmah te rak ruat awla, battalion tam zet ralkap a thawng siar hotu pakhat Kawl ralkap hnenah a surrender ih, cumi a si cun NUG pawl hi an hrangah ṭihnung zet ve si ding. NUG ka vun ti tikah khami Pale peng le Yinmapin district sung ih NUG hnuai PDF pawl kha maw an hrangah ṭih a nung zet ding. Ih an ralrin zet cu a ṭul ding. A san cu an umnak hmun cutawk cutawk ah an um ti kha a theih thluh tikah Kawl ralkap hin bom a thlak rero ding ih cumi kha NUG lam khal an ralrin zet cu ṭul ding. Ziang lam a va si hmanah Bunaka Myanmar ram dothlengnak rak fehpi ti rih lar zet Kawl ralkap in kai ngah thei dingin helicopter thaw rori in an hualmi tu ahcun NUG in nasa zetin ar kaih rori kaih tum ih an hun nor cun a lu nunnak ding a ruat ih Kawl ralkap kut ah a lut ta mei a si ih, dem a um rualrual in a pacang lo tuk aw ti ih, rel a hlawh rualrual in a nun khuasuahnak ding a ruat ih, anmah Kawl ṭong dan tein tu ye baw cawng si kei cu. Cumi a si tikah khatlam ah cun hril ding dang a nei nawn lo. NUG kut hnuai a thleng khal a si le a thih ding thu a thei awk cia ruangah hril ding dang thei nawn lo. Beidong tawp khawk in Kawl ralkap kut sungah a lut cu si ko ding. Ziang lam a va si hmanah dothlengnak tuahtu pakhat Kawl ralkap kan cimih, Kawl ralkap kan cimih ding, Kawl ralkap an cimih tiang kan do ding ti a rak au rerotu a thinlung tak maw cu kan thei lo ih ti. Dothlengnak a tuahtu ve pakhat Kawl ralkap hnenah a surrender timi cu khatlam khatlam in ti, dothlengnak tu ih a tuah rerotu pawl hrang khalah ṭihnung za zet a si ih, Myanmar ram dothlengnak cu riahsiat za ngaingai a si. Tu NUG PDF pawl in Pale peng ih Bunaka ih kauhruai BNRA pawl hiti an hun thianfai cun NUG hnuai ah a um lo hriamkai pawl kom dang tu ṭhimnak ah Burma Liberation Army ti vek lole Generation Z Army ti vek kha pawl kha an hun nuai ciamco lala ding ti hi phan um zet. Khavekin an hun cangvai an nuai vivo pang a si le cu Myanmar ram dothlengnak cu ziangtik hmanah a hlawhtling lo ding. NUG ih fehpimi revolution hi cu san 1000 khal rei sehla a hlawhtling lo ding. Cucu ka sim ngam. Ziangahtile anmai ka ral ih ral cu ka rualpi a si timi policy hi NUG in an fehpi lo ruangah ka thuhnuai ih um thei lotu pawl cu ka ral timi policy an fehpi ruangah NUG dothlengnak hi cu san 1000 khal kim sehla, liam sehla, rei sehla, an hlawhtling lo ding a si ti kan sim theinak cu si. Ziang a va si khale, riahsiat a um ngaingai. Myanmar ram dothlengnak hi hmai a sawn thei lo. Kum 5 sung dothlengnak an fehpi Min Aung Hlaing cu Doctor buaih pathum rori ho khawngah kum 5 sungah kan dungbaite ah Rangoon University in Doctor buaih an pe, Russia in Doctor buaih an pe, cun, zo pawl in si maw Doctor buaih an pe. A zuk tla cu ka Facebook ah ka hminsin hnge hnge. Cutin Doctor buaih pathum rori ho khawngah Min Aung Hlaing himi kum 5 sungah. Cutin Min Aung Hlaing hman a lar deuh deuh kum 5 sungah Doctor buaih pathum a thuah thuah rori in a ngah rero ti lai ah hi Min Aung Hlaing cimit ding ih a do rerotu cu mah le mah an cuk aw ih, arten nau zongah cuk aw ti bangin, tin anmah le mah an hun do aw ih, riahsiat za ngaingai cu si, ziang a si khale, kan Chin ram hriamkai pawl kom, kan Chin ralkap pawl khal an si ah, mipi khal kan si ah, Myanmar ram dothlengnak fehpi dan hi ṭha tein hna kan thong kei uh, ṭha tein khua kan cuan kei uh. Kawl PDF pawl hin Kawl ralkap do neh taktak an tum maw? Myanmar rampi thleng aw ding taktak in ral an do maw timi hi thei in mipi khal, dothlengnak tuahtu pawl khal ke kan kar vivo kei uh tiah lo cah phah in tuizan ih ka live cu hi hmuah in ka cemter pei. Nan zaten mangṭha.